Ялав, герб тата гимн Чӑваш Республикин патшалӑх паллисене йышӑннӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа курав уҫӑлчӗ. Ҫӗршыв, республика е хула символӗсем халӑх кӑмӑлне, тӗп енӗсене, иртнипе малашлӑхне сӑнланине палӑртрӗҫ унта. Курава уҫма килнисенчен чылайӑшӗ патшалӑх символӗсене тӑвас ӗҫе хутшӑннӑ. Тӗрӗссипе вӑл вӑхӑтри общество хастарӗсенчен пӗри те айккинче юлман. Пӗрисем конкурс валли хӑйсен ӗҫӗсене хатӗрленӗ пулсан, теприсем кашнине хӗрӳ сӳтсе явнӑ, символсем мӗнле пулмаллине тишкернӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсенчен чи ӑнӑҫлине суйлама сумлӑ та пысӑк комисси пуҫтарнӑ. Вӑл йыша депутатсем те, ӑсчахсем те, общество хастарӗсем те, ӳнерҫӗсем те кӗнӗ. Чӑнах та тавлашусем хӗрӳ пулнӑ. Ҫак патшалӑх символӗсен гербпа ялав унта 100 ытла проект пулнӑ. Ну, тӗрлӗ ҫынсем хутшӑннӑ. Шкул ачисем, ӳнерҫӗсем, такамсем те хӑш-пӗрисене кунта кӑтартнӑ ҫак куравра. Пурте мар, паллах ӗнтӗ. Тавлашусем пулнӑ, хӗрӳ. Мухтав юррин гимнӗн 16 проект пулнӑ. 16 проектран иккӗшне суйласа илнӗ комисси. Пӗри алран кайми, тепри Герман Лебедевпа Илле Тукташ ҫырнӑ Тӑван ҫӗршыв. Анчах Аслӑ Канашри депутатсем те ҫурмалла пайланнӑ. Сесси пынӑ вӑхӑтрах васкавлӑ Морис Яклашкина чӗнсе илнӗ. Алран кайми халӑхӑн мухтавлӑ юрри, анчах гимнӑн мӑнаҫлӑ та ҫав вӑхӑтрах туйӑмлӑ та пулмалла, тенӗ музыка ӑсти. Тӑван ҫӗршывшӑн сасӑласанах ӑна ҫийӗнчех гимн сассине ҫырма хушнӑ. Музыкҫӑ Мускава тухса кайнӑ. Патшалӑх телерадиокомпанийӗн 120 ҫынран тӑракан оркестрӗ кӗвве вылянӑ. Шупашкара таврӑнсан вара республикӑри хор сӑмахӗсене ҫырнӑ. Аслӑ Канашӑн черетлӗ сессине гимнран пуҫланӑ. Ялавпа герб та сахал мар тавлашу ҫуратнӑ. Элли Юрьев хӑйӗн ӗҫӗсене килсе парсан вара Николай Карачарсков аса илӗвӗсем тӑрӑх иккӗленӳ сирӗлнӗ. Символсене икӗ-виҫӗ уйӑхра йышӑнма тивнӗ пулин те геральдистӑн мӑшӑрӗн сӑмахӗсем тӑрӑх Элли Юрьев вӗсемпе ӗмӗр тӑршшӗпех ӗҫленӗ, халӑх историне тӗпченӗ, геральдика саккунӗсене ӑша хывнӑ. Правительство ҫурчӗн тӑрринче 1992 ҫулхи ҫӗртме пуҫламӑшӗнче республика ялавӗ вӗлкӗшме пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта унӑн копине хатӗрлесе ӗлкӗреймен, оригинала ҫакма тивнӗ. 25 ҫул каяллахи пекех ялав, герб тата гимн паян та мӑнаҫлӑх тата ҫӗкленӳ туйӑмне ҫуратаҫҫӗ. Эппин вӑхӑт иртсен те патшалӑх символӗсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.